Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde ise oyunlarımıza nasıl ses efekti ve şarkı ekleyebiliriz bunun hakkında bilgi sahibi olacağız. Bu işlemi gerçekleştirmeden önce sizleri bir konu hakkında bilgilendirmek istiyorum. Bakın, ben burada 3 tane ses dosyası kendim oluşturdum. Tabii ki ben bunları internetten buldum. Bunlar kullanımı ücretsiz dosyalardır. Mesela bakın, burada jump.wav uzantılı benim bir dosyam var. Bunu açtığım zaman bakın bu şekilde bize bir ses çıkartıyor. Mesela bakın, burada oyunumuzun arka plan şarkısı olacak bu. Bakın, ben bunu çalıştırdığımda şu anda bizlere bu şekilde bir ses ortaya çıkıyor. Umuyorum siz de bunu güzel bir şekilde duyuyorsunuzdur. Biz bunu oyunlarımızın arka planında kullanacağız. Peki hocam, ben buradaki şarkıları veya ses efektlerini nasıl oluşturabilirim ya da nasıl kullanabilirim? Bunun için ben sizlere iki farklı site vereceğim. Burada ilk kullanacağımız site freesound.org. Bizler buradan sound kısmına gelerek istediğimiz şekilde ücretsiz şarkıları kullanabiliriz. Elbette biz burada genel bir oyun yaptığımız zaman, yani örneğin oyunumuzu Steam'de yayınlamak istediğimizde bunlara bizim belli başlı telif hakları ödememiz gerekiyor ki başarılı bir şekilde kullanabilelim. Mesela bakın, burada Do Robots Get Bored Too diyor. Buna tıkladığımızda ve çalıştırdığımızda bakın mesela bu şekilde bize bir ses dosyası oluşturulmuş. Bu tamamen şarkıcıların oluşturmuş olduğu ses dosyalarıdır. Biz de zaten kendi arka plan şarkımızı kullanacağız ve bakın, eğer biz ses efekti oluşturmak istiyorsak, peki benim bu ses efektinden kastım ne? Örneğin biz bir yem yiyeceğiz, değil mi? Ben bu yemi yediğim zaman yediğimi belli eden bana bir ses oluştursun. Mesela bakın, burada pick-up'lar incelediğimizde bakın bu şekilde mesela ben yemi yediğim anda ses efekti ekleyebilirim. Tabii ki buradaki kısımlardan gelip gerekli ayarlamaları değiştirdikten sonra da ben bu ses efektlerini de kullanabilirim. Mesela bakın, bunu arttırıyorum frekansını. Mesela bakın, bize bu şekilde bir ses verdi. Bunu azaltırsam bakın bu şekilde bize ses veriyor. Bu tamamen bizim ayarlama şeklimize bağlı. Mesela oyunumuzu kaybettiğimizde Game Over yazımız çıktığında, eğer kaybettirdiğimizde de bir ses efekti kullanmak istiyorsanız bakın, burada Loss var. Gelip buna tıkladığımızda mesela bakın bizlere bu şekilde sesler ortaya çıkartıyor. Mesela Lost 3'ye tıklayalım. Mesela bakın, Lost 3 de bu şekilde. Ve buradaki dosyaları ayarladıktan sonra eğer bunu kaydetmek istiyorsak WAV formatına kaydetmeliyiz. Çünkü biz şu anda Windows üzerinden oyun geliştirme yapıyoruz. Geleceğiz ve bakın, burada File Name kısmından dosyamıza isim vereceğiz. Ve daha sonra ise altındaki butona tıklayarak da biz başarılı bir şekilde dosyamızı ekleyebiliriz. Zaten biz buradaki dosyaları kullanacağımız için ben tekrardan indirme işlemi gerçekleştirmeyeceğim. Bakın şimdi, eğer biz buradaki müzik dosyalarını kullanmak istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Buradaki dosyalarımızı elbette PyCharm IDE'mize aktarmamız gerekiyor. Bakın, ben şimdi proje klasörüme ekliyorum. Refactor dedim. Ve gördüğünüz gibi başarıyla ekledik. Şimdi ise gelelim ve ses efektlerimizi ya da şarkımızı nasıl çalıştırabiliriz bunun hakkında bilgi sahibi olalım. Öncelikle proje klasörümüze gelelim. Yeni bir tane Python dosyası oluşturalım. Örneğin ismi sesler olsun ve Enter'ıma basıyorum. Daha sonra ise ben gelip buradan Pygame'i dahil edeceğim ve Pygame modülümle init fonksiyonumu çağırarak tüm paketlerimi kullanabilir hale getireceğim ve gelip burada bir tane pencere oluşturacağım ve Pygame'in display'in içerisindeki set mod fonksiyonu yardımıyla penceremin genişliğini ve yüksekliğini ayarlayacağım. Örneğin 500'e 500 olsun. Daha sonra ise ben gelip burada durum isminde bir değişken oluşturacağım. Buna true değerini atayacağım. Ve durumu kontrol ederken etkinliklerimle birlikte çıkış yapabilmem için de gelip burada ayarlamalarımı gerçekleştireceğim. Nasıl yapıyorduk hocam bunu? Pygame.event.get diyerek bütün etkinliklerimize ulaşabiliyorduk, değil mi? Ve iki nokta üst üstemize koyup koşulumuzu oluşturup eğer etkinliğimizin tipi çıkış tuşuna denkse, yani pygame.quit ise gelsin ve benim durum değişkenimi false olarak ayarlasın ve tabii ki buradan pygame.quit diyerek de kodumuzu sonlandıralım. Şimdi ise gelelim ve şarkılarımızı nasıl ekleyebiliriz bunun hakkında bilgi sahibi olalım. Bunun için ise bizim iki farklı yapımızı öğrenmemiz gerekiyor. Bir, arka plan şarkımız için müziğin içerisindeki load fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. İki,
Ses efektlerimiz için mikserin içerisinde bulunan sound fonksiyonundan yararlanmamız gerekiyor. Haydi gelin şimdi bunları sırasıyla kullanalım. Örneğin şimdi gelelim ve ses efektlerimizi bir çağıralım. Mesela gelelim burada ses effect bir isminde bir değişken oluşturalım ve Pygame'in içerisindeki miksere gidip ne yapacağız hocam? Sound fonksiyonumuzu çağıracağız ve gelip parantezimizi açıp çift tırnaklarımızı açtıktan sonra da geleceğiz ve burada ses efektimizin ismini ve uzantısını belirteceğiz. Peki benim ismim neydi? Örneğin jump ses efektimizi ekleyelim. Jump'tı bu ve bunu da gelip wow olarak da kaydedelim. Ve bakın şimdi gelip eğer ben burada diğer ses efektimi de eklersem bu sefer yeni bir tane değişken oluşturacağım. Ses efekti 2 dedim. Bu sefer ise geleceğim ve diğer dosyamı sound fonksiyonunun içerisinde tanımlayacağım. Burada mikserimi çağırıyorum. Ve gelip sound'umu tekrardan çağırıp bu sefer diğerini dahil edeceğim. Bu sefer kaybettiğimde bana ses efekti vermesi için bir ses ekleyeceğim. Ve tekrardan yeni bir satıra geçiyorum. Peki sevgili arkadaşım biz burada ses dosyalarımızı ekledik. Yani ses efektlerimizi ekledik. Ben bu ses efektlerini çalıştırmak isteseydim bu işlemi nasıl gerçekleştirebilirdim? Eğer bu işlemleri gerçekleştirmek istiyorsak öncelikle ses efektimizin değişken ismini girmeli. Bakın ben buraya ses efekt 1 dedim. Mesela daha sonra ise bunun içerisinde bulunan play metodunu çağırmam gerekiyor. Ve bakın bu şekilde kodumuzu çalıştırırsak görmüş olduğunuz gibi ben programım çalıştığı anda geldi ve bana ses efektini verdi. Peki gelelim yeni bir satıra. Ses efekt 2.play diyerek bu sefer diğer ses efektimizi çağıralım ve tekrardan kodumuzu çalıştıralım. Bakın bu sefer bize geldi ve çok hızlı bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirdi. Neden? Çünkü sevgili arkadaşım bilgisayarlar aslında çok hızlı aygıtlardır ve bu yüzden benim burada gelip bu iki oynatma kodum arasına belli bir tepkime süresi vermem gerekiyor ki benim buradaki ses efektlerim karışmasın. Peki hocam bunu nasıl gerçekleştirebilirim? Pygame'in içerisinde bulunan time'a gideceğiz ve buradan delay fonksiyonunu çağıracağız. Ve delay fonksiyonunun alacağı değerler milisaniye cinsinden olacak. Yani ben buraya gelip 500 dersem bu yarım saniyeyi temsil eder. Eğer gelip ben buraya 1000 dersem de bu 1000 saniyeyi temsil eder. Bakın şimdi gelip tekrardan kodumuzu çalıştırdığımızda ise gördüğünüz gibi bu sefer geldi ses efekt 1 dosyasını çaldı. 1 saniye bekledi ve bu sefer ses efekt 2 dosyasını çaldı. Bizler bu şekilde de ses efektlerini ekleyebiliyoruz. Peki sevgili arkadaşım arka plan şarkısını ben nasıl eklerim? Arka plan şarkısını ise farklı bir metotla ekleriz. Bunun için öncelikle geleceğiz ve arka planda kullanmak istediğimiz şarkıyı load metodumuzun içerisine yükleyeceğiz. Peki bunu biz nasıl çağırırız? Bakın öncelikle gelip buradaki delay fonksiyonumuzu bir kopyalayalım. Buraya tekrardan yapıştıralım ve tekrardan aşağıya gelip Pygame'in içerisinde bulunan miksere gidip bunun içerisindeki müziğe gideceğiz. Ve müziğin içerisindeki load fonksiyonundan yararlanacağız ve burada çift tırnaklarımızı açıp daha sonra ise arka planda çalmak istediğimiz şarkının ismini ve uzantısını belirteceğiz. Yani ben buraya gelip oyun arka plan .wav dersem ve gelip bu şekilde kodumu çalıştırırsam bakın görmüş olduğunuz gibi bana şu anda herhangi bir şekilde arka plan şarkımı çaldırtmadı. Neden? Çünkü ben çalması için gerekli komutları vermedim. Peki çaldırmak istersek ne yapmamız gerekiyor? Elbette tekrardan yeni bir satıra geçmeli ve play metodumuzu çağırmalıyız. Bunun için ise buraya geleceğiz ve pygame.mixer mikserin içerisindeki müziğe gideceğiz ve müziğin içerisindeki play metodumuzu çağıracağız. Ve elbette parantezimizi açıp kapatmamız gerekiyor. Ve bakın burada benim iki farklı değeri tanımlamam gerekiyor. Burada benim gireceğim ilk değerim tekrar sayım. Eğer ben buraya 1 dersem benim şarkım bir kere çalacak. Eğer 2 dersem 2 kere çalacak. Eğer ben şarkımı sonsuz bir şekilde çalmak istiyorsam eğer -1 değerini gireceğim ve oyunun bitene kadar da bu şarkı devam edecek. Örneğin gelelim şimdi bunu -1 olarak ayarlayalım ve diğer gireceğimiz değer ise varsayılan bir değer olarak bunu bırakacağız. Başlangıç değeri olacak bu. Ben buraya gelip 00 dersem gelecek ve bana başından itibaren bu işlemleri gerçekleştirecek. Bakın şimdi gelip kodumuzu tekrardan çalıştırırsak eğer. Bakın ses efekti, yine ses efekti ve bakın şu anda geldi ve benim şarkımı çalmaya başladı.
ben penceremi kapatana kadar da bu şarkı çalmaya devam edecek. Eğer gelip buradan kapatırsak, bakın görmüş olduğunuz gibi kapattıktan sonra da bizim şarkımız artık çalmıyor. Neden? Çünkü zaten ben oyunumu kapattığım için oyunumdaki arka plan şarkısını da çalmasının bir anlamı bulunmamakta. Evet sevgili arkadaşım, bizler bu şekilde bir işlem gerçekleştirerek oyunlarımıza ses efekti ekleyebilir ve oyunlarımızın arka plan şarkılarını ayarlayabiliriz. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve Pygame modülünün temellerini daha iyi bir şekilde öğrenelim.